كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. 127-гӀа байт ю вай. ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع. ТӀаккха иштта ахькамаш дуьйцу масъалаш чохь ду, الأحكام في التبع аьлчи, يثبت لا إذا استقل فوقع. Цхьа хӀуманна тӀаьхьа йолуш ерг, цунна хьукм соцу, ша долчу хенахь ца соцуш долу. هذا البيت يشير إلى قاعدة وهي: يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. ХӀара хӀокху байто ишар йо вайна правиле. И хӀун правиле ю? ТӀаккха: يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. То есть, цхьа кхечунна тӀаьхьа дозучу хенахь цунна хьукм соцу, ша отдельно долчу хенахь ца хуьлуш долу хьукм хуьлу цунна бохург ду-кх. وهذه القاعدة ذكرها ابن رجب في قواعده وابن نجيم والسيوطي وغيره. ХӀара правило ша хьахийна, хӀинца вай ваха багарбинчара. ومعنى القاعدة, хӀинца хӀокху правилин маьӀна хӀун ду, смысл вуй цуьнан? أن بعض الأحكام إذا استقلت بورودها ثبت لها أحكام. Цхьадолу ахькамаш, уьш шаьш отдельно даьхкичи, тӀаккха церан хьукм хуьлу, уьш дахкарца шайн ахькамаш хуьлу церан. ولكنها إذا كانت تابعة لغيرها, делахь и ахькамаш цхьа кхечарна тӀаьхьа дозуш хилчи, ثبت لها أحكام أخرى, церан кхин ахькамаш хуьлу. لا تثبت لها إذا استقلت, шаьш отдельно долчу хенахь, раздельно долчу хенахь ца хуьлуш долу ахькамаш хуьлу церан, цхьа кхечарна последовать деш, я кхечарца хӀоттаделла уьш даьхкича. قال الكرخي, боху: الأصل أنه قد يثبت الشيء تبعا وحكما وإن كان يبطل قصدا. ТӀаккха асла, основа иза цхьана хӀуманна, цунна и тӀаьхьадазар хьукма соцу, нагахь санна преднамеренно и дичи, духуш далахь а, преднамеренно и хӀума цунна дичи, цунна и дохахь а. أدلة القاعدة, правилин далилаш. وأدلة القاعدة من السنة والإجماع. ХӀокху правилин далилаш, хӀокху бакъонан тоьшаллаш Къуръан чуьра, ижмаӀ тӀера. أما السنة فما ورد في حديث حمزة الأسلمي أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: إنه لا يعذب بالنار إلا رب النار. إلا رب النار. ТӀаккха Ӏазап ца до цӀарца цу цӀеран Дело бен. فنهى صلى الله عليه وسلم عن التعذيب بالنار. Элчано, عليه الصلاة والسلام, нахью дина Ӏазап дар цӀарца. ومع ذلك فإنه صلى الله عليه وسلم, но цуьнца цхьаьна, حرق نخل بني النضير. Пророк, عليه السلام, запретил бо о наказании с огнём. Но вместе с этим пророк, عليه الصلاة والسلام, сжёг пальмы Бану Надира. ХӀинца эцу юкъахь тӀаккха муха хуьлу? وفيها حشرات وطيور. ХӀинца эцу пальмаш юкъахь, эцу дитташ юкъахь, цу юкъахь насекомыйш ю, цу юкъахь олхазарш ду. لكن هذا ثبت تبعا لغيره. Но иза, хӀинца олхазарш цу юкъахь далар, дагар, тӀаккха я кхин йолу насекомыйш ягар, иза отдельно ден, отдельно уьш ягош ден дац иза. Иза تبعا لغيره, то есть и дитташ дагочу хенахь цунца даьгга, цунна тӀаьхьа дазар, цунна последовать дарца даьгга ду уьш. Цундела цунна хьукма иштта дац, запрет юкъайогӀуш долу дац. وأما الإجماع, единогласное мнение хӀокху правилан далилаш тахкош дара кхой. حكاه غير واحد منهم السيوطي. Иза масийтта ма ийсина, тӀаккха церах ву Суютий. وهذه القاعدة لها صور كثيرة في جميع أبواب الفقه. ХӀинца хӀокху правиле дукха примераш ю ала мегар ду, дукха суьрташ ду, дукха суьрташ бохург ду, то есть дукха видаш ю, дукха масалаш ду, дукха дакъош ду. ТӀаккха массо а фикъхьан разделашкахь. نذكر بعضها, царах цхьадерш хьахор ду, яъни بعض الصور. في العبادات, Ӏибадаташкахь долуш долу масалаш. المأموم يجب أن يتابع إمامه. Маъмум, тӀам маъмум вина вай, тӀаьхьахӀоьттинарг ву-кх имам хьалаваьлларг. Маъмум цунна тӀаьхьа ду имаман тӀаьхьа вазар. وإن كان قد سبقه الإمام. Даже имам цул а хьалхаваьллехь, то есть и бохург хӀун ду, хӀара тӀаьхьа висина тӀевиънехь а, имам кхул а хьалха ракаӀат дарехь, хьалхаваьллехь, хӀара оцунна тӀаьхьа виснехь а, тӀаьхьа ваза везаш ву иза. فقد يجلس الإمام للتشهد الأول بعد الركعتين. Масалан, имам ши ракаӀат динчул тӀаьхьа аттахьият деша ваха хуу иза. ولكن بالنسبة للمأموم, делахь тӀаьхьа висина волуш волу и маъмум, يكون قد جلس بعد الركعة الأولى, иза первый ракаӀатехь ваха хиъна хуьлу. Масалан, цхьа ракаӀат тӀаьхьа а висина, хьавеа, хьуьйра ламаз хуьлуьйтура вай деш дерг, делкъа ламаз хуьлуьйтура вай деш дерг, цара шолгӀа ракаӀат долчу хенахь, дечу хенахь, хӀокхунна первый ракаӀат хили иза. فحينئذ تكون صلاته صحيحة. ТӀаккха, на самом деле, и ваха а хиъна, первый ракаӀат деш, аттахьият деша дезаш вацара, кхин ша и ламаз деш валахьара. Ну, имаман и тӀаьхьа возуш хиларна, деша дезаш ду цунна. Цундела цунна ламаз действительно ду. ولو كان المأموم يصلي وحده ثم جلس بعد الأولى. Масалан, маъмум ша и деш валахьара ламаз. Цул тӀаьхьа первый ракаӀат даьлча и ваха хиъчи, ташаххуд деша. فصلاته باطلة. То есть преднамеренно ваха хиъчи, цунна ламаз доьхна ду. Амма имаман тӀаьхьа возуш и дичи, цо цунна ламаз духуш дац. И ю и правило, يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. Бу цхьана тӀаьхьа ваьзна волчу хенахь шен хьукм хили цунна. А отдельно долчу хенахь, айхьа и ракаӀат дечу хенахь уже кхин хьукм ду цунна, батил ду. Айхьа и дечу хенахь, первый ракаӀат даьлча хьо ваха хиъча преднамеренно ташаххуд деша. А имаман тӀаьхьа возуш, хьо тӀаьхьа а висина, тӀехӀоьттича, имамо шолгӀа ракаӀат, ши ракаӀат дина ваьлча ташаххуд доьшу, хьо цхьа ракаӀат дина ваьлча ташаххуд деша, цунца сацо везаш ву, хӀунда аьлча имаман хьо тӀаьхьа ваза везаш ву дела. Кхузахь уже шен хьукм ду, и ву ду сахьихь, хьан ламаз нийса хилар ду. مثال آخر. Кхин масал. لا تجوز النيابة في الصلاة بأن يصلي شخص عن آخر استقلالا. То есть, ламазехь меттахӀотта мегаш дац заменить, кхечун метта хуьлуш дац استقلالا, то есть отдельно цунах дӀакъаьстина. لكن لو حج إنسان حي أو ميت، أو عن ميت, хир ду кхузахь, ميت хуьлуш дац. Нагахь санна стага хьаж деш валахь. لكن لو حج إنسان عن حي أو ميت, аьлла, иштта хир ду кхузахь. То есть дийна волчун тӀера я веллачун тӀера цо хьаж деш хилчи, جاز له أن يصلي ركعتي الطواف. Цунна мегаш ду ши ракаӀат. ركعتي الطواف, то есть тӀаваф далле ши ракаӀат. وتدخل في الطواف تبعا لا استقلالا. Иза тӀаваф дарна цунна тӀаьхьадазарна юкъадогӀуш ду иза, отдельно цхьана стагана тӀера дӀа а хӀоьттина декъ ламаз дарна юкъадогӀуш дац иза. Истикълал яц цига. Хьан, масалан, аьлча соьга хӀинца хьан метта ламаз дан ас дӀа а хӀоьттина ши ракаӀат суннат дича, хьан нийса хуьлу, ца хуьлу, батӀил ду, хӀунда аьлча ламазехь нияба хуьлуш яц, истикълалан. Но хӀокхахь хьо суна тӀера хьаж деш ву, со, масалан, я зӀийна валий ду, АллахӀ лардойла вай, масалан, боху вай. Я со веллачул тӀаьхьа хуьлуьйтура вай лучше. Со веллачул тӀаьхьа хьо суна тӀера хьаж деш ву. Сан метта деш ду-кх ахь и хьаж. Сох наиб волуш нияба ю-кх ахь цигахь еш. Но цигахь ахь хьаж дечу хенахь ламаз ма дой, ас хьаж белхаш юкъе догӀуш ламаз дар. ХӀинца и хьаж полностью цу хьажан тӀехь догӀуш долан дела, и ши ламаз табаӀан ли гӀайрихӀи долан дела мегаш ду иза. Амма истикълалан хилчи мегар дацара. И боху ю и правило: يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا бохуш дерг. وفي البيوع. Йохк-эцаршкахь. Масал. يشترط في البيع أن يكون معلوما. في المبيع أن يكون معلوما. Йохкуш йолу хӀума мабиъ, мабиъ вуй вай йохкуш йолу товар. Иза известно хила дезаш ду вай, девзаш хила дезаш ду иза. لكن إذا اشترى شيئا معلوما وهناك أشياء مجهولة فإنها تجوز. Но стаг цхьа хӀума, определённый йолу цхьа хӀума эцчи, но цигахь цхьа неопределённость йолу хӀуманаш а цо эцчи, иза мегаш ю боху цо. То есть и муха ду, масалашкахь дуьйцур ду цо. ويثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا, правило йолан дела вай. مثل أساسات الحيطان, масалан, пени баххаш санна, فإنها تابعة لما هو معلوم. И пени баххаш вай оьцуш долу, и основаш, и фундамент. Иза эцу пенашна тӀехь йогӀуш ю, пенаш вайна известный ду, ша и цунна бух неизвестный балахь, вай мажхӀуле. То есть и асасаташ уьш мажхӀуле вай. Ну, уьш эца мега вайна, хӀунда аьлча кхечарна уьш тӀехь йогӀуш йолан дела. مثال آخر, кхин масал. لا يصح بيع الحمل في بطن أمه. Мегаш дац, масалан, ненан кийрахь йолу хӀума эца. И эцар действительно дац иза. Масалан, етта цунна, эли до, эса цунна кийрахь долу, эса дохкахьа суна, яьхна. ТӀаккха и эса отдельно, истикълалан хьан эца йиш яц, хьуна дохка бакъо яц, хӀунда аьлча неопределённость цигахь. Хьуна хьуна и муш да, ахча дӀаделла и эса дуьнен чу даьлча, я цхьа чолакх дуй, я и эса делла дуьнен чу ду, хаа ма ца хаьа, мажхӀул ду. Цундела мажхӀул йолу хӀума оьцуш яц. Общем, мажхӀул йолу хӀума оьцуш яц отдельно. ТӀаккха цундела и кхузахь ахь отдельно оьцуш ма яц иза. لكن يصح تبعا لبيع أمه. Ну, нана ахь оьцуш хилча цунна, цунна тӀехь йогӀуш, цунна последовать деш эца мега иза. Масалан, етта бу бахка безаш, ахь эций и етта. ТӀаккха действительно хуьлу иза, цунна кийрахь дерг действительно хуьлу эцар. قال النووي: وقد يحتمل بعض الغرر تبعا إذا دعت إليه الحاجة. Цхьа йолуш йолу неизвестность, иза, то есть, иза простительно ю эр ду-кх вай. Нагахь санна кхечунна тӀехь йогӀуш и елахь, цига цхьа потребность елахь, цхьа хьашт далахь. Цхьа хьашто иза тӀенисвеш кхойкхуш далахь. كالجهل بأساس الدار, масалан, цӀенов бух санна, и цунна и неизвестность хиларе терра, и ца хааре терра. وكما إذا باعه الشاة الحامل, я, масалан, бахка безаш болу уьстагӀ боьхкий, والتي في ضرعها لبن, и шен шим чохь и шур йолуш йолу. فإنه يصح البيع. Иштта и йохкар действительно хуьлуш ду. لأن الأساس تابع للظاهر من الدار. Масалан, бух действительно хӀун ду, хӀунда аьлча вайна фундамент я кхин лаьтта бух и бахана балахь и бух, как подвал санна и, масалан, елахь. Вайна ма ца хаьа, неизвестность ма яй вай иза. Но вайна и неизвестность простительно ю, хӀунда аьлча и неизвестность, кхузахь йохкуш йолу и неизвестность хӀума, кхечунна последовать деш ду. Иза хӀун ду, цӀенов ду. ЦӀенов гуш, гучахь долу известный, маълум ду иза. ولأن الحاجة تدعو إليه. Иштта хьашт эцу хӀумане тӀенисвеш ду. فإنه لا يمكن رؤيته, хӀунда аьлча и бух ган невозможно ду. وكذا القول في حمل الشاة ولبنها. Иштта ду, бухкуш бу, масалан, бахка безаш болу уьстагӀ бохкар хьокъехь а, тӀаккха цунна шура, цунна шим чохь йолу шура йохкар тӀехь и бухкучу хенахь. То есть отдельно ахь вахана, уьстагӀ, масалан, шура суна ца кхерий, уьстагӀий шура еш йолуш хуьлу, ца хуьлу, ну, масалан, далийна цо. Я, масалан, етт, ас бах до етта, иштта уьш юхкуш хир бу-кх церан тӀаккха, уьстагӀий шура. Масалан, етта бах до етта, чуьра шура, цунна шим чуьра шура оьцу ас хьуна, ахча делла ас. Эца бакъо яц, и вахьа яьккхина, и шура Масалан, етт оза а везий, шура ведар чохь мел йолу. Цундела цунна и шин чохь мел ю суна ца хаьа, и маса литр хир ю ца хаьа, я и дика хир ю яц ца хаьа, ну, дукха гӀарар ю-кх цигахь, неизвестность. Цундела и магийна дац, истикълалан йохка магийна дац иза. Амма ас и болу етт хьаоьцуш хилчи, тӀаккха шура дӀакъестийна ма даций. Цунца хьаоьцу-кх ас иза. Иштта, масалан, иштта и бахка безаш хилча, цу керахь долу эсанца хьаоьцу ас. Ша отдельно и оьцуш далахьара мегар дацара, амма кхечунна последовать деш хиларна мегар ду. يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. Далил ду-кх вай. Къаида ю-кх вай, то есть. في الأطعمة. Йохка-эцаршкахь цунна масал. زكاة الجنين زكاة أمه. Закат, зальца ду шу. Закат, цунна важа дӀадала дийш ло вашара. زكاة الجنين زكاة أمه. ТӀаккха хӀинца ненан кийрахь йолуш йолу хӀума, цунна урс хьакхар ду, цунна нанна урс хьакхар. То есть цунна нанна урс хьаькхчи, иза кийрахь йолуш йолу хӀуманна урс хьаькхна лоруш ду. فيحل بزكاة أمه إذا خرج ميتا. Нагахь санна, нанна урс хьаькхна, масалан, етт бу, еттан урс хьаькхна вай. إذا خرج ميتا, цунна эса, масалан, делла долуш дуьнен чу делира-кх. ولا يحتاج للزكاة. ХӀинца и делла долуш дуьнен чу даьлча, юха цунна урс хьекхар хьашт дац боху. ХӀунда аьлча цунна нанна урс хьакхарца кхачам болуш бу. يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. أما لو خرج حيا, амма дийна долуш эса дуьнен чу даьлча, فإنه لا يحل إلا بالزكاة, тӀаккха мегар дац урс хьаькхча бен. ولو عذب إنسان طيرا أو حشرة بالحرق مستقلة فلا يجوز. Стаг, масалан, Ӏазап дича, олхазарш цо хьийзош хилча, я, масалан, хӀара насекомыш уьш дагош цо хилча, отдельно хӀинца и хӀума цо лелош хилча, мегар дацара иза. Хьарам ду иза. لكن لو احتاجه لإحراق زرع ونحوه فيجوز. Но цхьа нужда ялахь, масалан, цхьайолу посев яго, я дитташ даго, тӀаккха мега. То есть изначально уьш дагорхьама дац иза. Масалан, хьалаяьлла хӀума ю мостагӀчун, масалан, царна экономический блокада еш, я муха а цхьа ву, царна блокада ечу хенахь, масалан, дагайкх иза, я церан дитташ даги, я церан поляш яги, масалан, вот цигахь шеко йоцу олхазарш хир ду, тӀаккха разный животныш хир ю, разный до насекомыш хир ю. Уьш а яга ма йоги, ну, кхузахь уьш ягар къан я дац, хӀунда аьлча уьш раздельно ягош яц, уьш цаьрца яги уьш. يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. Къаида юкъа ду иза. في الأنكحة. Зуда ялор тарехь. المرأة لا تملك الطلاق. Зудчун карахь дац зуда йитар. Зудчун карахь дац, я карахь яц развод. Дика ду йоцуш. لكن لو أن امرأة شهدت بالرضاع. Амма цхьана зудчо тоьшалла дича, и хьенех якхийна яра аьлла. Масалан, стаг цхьа зуда ялийна, хӀинца зудчун бакъо яц-кх, ас хьо вити, я ас со йити аьлла, и дӀаяха. Цунна карахь дац иза. Амма кхечо тоьшалла ди, иштта хьенех дина и хьан зуда якхийна ю аьлла. Хьо, масалан, вакхийна ву, хӀара а якхийна, шу шиъ молочный ваша, йиша ду аьлча. فإننا نحكم بفسخ النكاح. ТӀаккха и никахь доьхна ду аьлла хьукм до вай. تبعا لشهادتها بالرضاع. Цо тоьшалла дарна и якхийна хиларца. واعلم وفقك الله, хаалахь, АллахӀа хьуна тавфикъ даларг, أن, АллахӀ Дала хьан аьтто барг, дукха вай, أن هذه القاعدة قد عدها العلماء من القواعد المتفرعة من قاعدة التابع تابع. ТӀаккха хаалахь, АллахӀа хьуна тавфикъ даларг, хӀара правила Ӏелам наха лаьрра хьуна, хӀокху правила хьаевлла йолчу правилашах. И хӀун правила? التابع تابع аьлла йолуш йолу. ذكر ذلك ابن نجيم والحموي والسيوطي ومصطفى الزرقا والبورن وغيرهم. ХӀинца багарбинчара цара хьахийна. وقاعدة التابع تابع бохуш йолу правила, معناها, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن الشيء التابع لغيره في الوجود يتبعه في الحكم. ХӀинца цхьа хӀума кхечунна тӀехь последовать деш долу, тӀаьхьадозуш долу, хиларгахь цунна хьукмангахьа тӀаьхьадозу иза. فيسري عليه ما يسري على متبوعه. ТӀаьхьадозуш долчунна хуьлуш долу, цунна лелаш долу хӀума лела цунна. ولا ينفرد في الحكم. Хьукм хиларгахьа отдаляться ца до цо. Схьа ца къаьста иза, ша ца дуьсу иза. بل يدخل في الحكم مع متبوعه. Ша тӀаьхьадозучунца эцу хьукм юкъа догӀу иза. والتابع هو ما كان جزءا من غيره. ТабиӀ бохург хӀун ду, то есть тӀаьхьадогӀуш дерг. Иза кхечунах ша цхьа дакъа хилларг ду иза. ويضره التبعيض. И дӀакъастаро зе а деш. كالجلد من الحيوان. Масалан, животный тӀера цӀока санна, цӀока хьаяьккхича зе ма хуьлу. أو كالجزء في الاتصال الخلقي. Я хьакхвеллина долуш долу, хьакхвалларехь цхьа дакъа хилар, хоттаделла цунца, كالجنين, масалан, кийрахь йолу зародыш санна, والعضو من الحيوان, я животный, я экха цунна меже санна, كرجل الدابة, масалан, дабба аьлча цу юкъа я, в общем, дуккха хӀуманаш дукха догӀу цига, но кхузахь лууш дерг биъ кога тӀехь болу хӀума ю, дабба аьлча. Масалан, эмкал хуьлийла, говр хуьлийла, бежан хуьлийла. Цунна ког санна, والفص للخاتم, фиссу олу, фассу олу. والفص للخاتم. Иштта, масалан, чӀугги юккъехь болу, масалан, драгоценный камень хуьлий, цу юкъа бина Ӏаьржа тӀулг хуьлийла иза, я кхин тӀулг хуьлийла иза. И, масалан, цунах дӀакъастаре тара, тӀаккха иза цунна дакъа доккху, цуьнца долуш ду. أو كان وصفا فيه. Я, масалан, эцу хӀуманна тӀехь цхьа описание ю иза, масалан. Цунах дӀакъасто мийш ю иза. كالشجر والبناء القائمين في الأرض. ТӀаккха قائمين في الأرض, то есть كالشجر والبناء القائمين في الأرض. Дитташий я хьалийна гӀишлой санна латтана тӀехь. أو كان من ضروراته. Я цунна необходимо йолчу хӀуманах ю иза, كالطريق للدار, некъан тӀебоьду некъ, цӀан тӀебоьду некъ санна, والمفتاح للقفل, я догӀанна схьадоьллуш долу догӀа санна. Къуфл аьлча дӀатухуш долу догӀа ду, и дӀатоьхнарг хьаделла кхин догӀа деза, кхин вот и мифтахь ду. И мифтахь санна, والجفن, тӀаккха иза шаьлта чудуьллуш йолу хӀора цунах, субханаллахӀ. ХӀинца ма элира суна. Кабура, яла, и баттара даккхар олу, масалан, ботт. И санна, والحمائل للسيف. Иштта, масалан, шаьлта цу тӀе, и шаьлта тӀе уллуш йолу хӀуманаш санна, масалан, доьхка хуьлийла иза, я чудуьллуш йолу кхин хӀума хуьлийла иза, я коча уллуш йолу хӀума, цунах ша егга хьамила ал-хьамаил иза олу, цу, я дӀатосуш хуьлийла иза, и шаьлта тӀетосуш йолу хӀуманаш. Уьш санна, масалан. Уьш шайна иза ахь юхкучу хенахь, эцу хӀуманна тӀехь последовать дийр ду, масалан, ахь шаьлта духкуш, цунна кабура дӀаюхкур ю, ахь догӀа духкучу хенахь, и хьадош долу догӀа духкур ду, ахь хӀусам юхкучу хенахь, цу хӀусам тӀе боьду некъ автоматом цу юкъа богӀу. ХӀинца и бохург ду иза, ат-табиӀ бохуш дерг хӀун ду боху цо? ХӀинца кхечунах, ويضر, иза, والتابع هو ما كان جزءا من غيره ويضره التبعيض. Вот, цо хӀорш кхидӀа мел дерш масалш ду цо даьккхина. Иза цхьана хӀуманах дакъа ду иза, и дӀакъастийча зе хир долуш, и дӀакъасторо зе дийр долуш. فالشيء الذي جعل تابعا لشيء آخر لا بد أن يكون تابعا له في الحكم. Цундела иштта долуш долу хӀума хӀинца и кхечунна тӀаьхьа йогӀуш йина йолуш йолу хӀума а, хьукмангахь а иштта хила езаш ю иза боху. Хьукмангахь а то же самое тӀаьхьа йогӀуш ю иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.